Alô, bơni abih bang met wa, khua mơdŭn ƀuôn sang, anih ta jĕ, kơmơi dŏ ayŏng adơi kơmơi hrơi anai dơ̆ng kiăng tơlơi yit lĕ biă. Biă mă tăm drơi wa yơh. Kơ tơlơi kiăng bưp nao rai, kơ tơlơi ruă ruê. Ñu yua chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ta ƀuh ứng xử hăng ană ƀuôn sang. Tơlơi ñu pơhiăp amăng bộ luật dân sự, bộ luật hiến pháp, lĕ bộ luật tư pháp. Tơ ñu lĕ abih bang ană ƀuôn sang người dân Việt Nam, ñu lĕ, kơ ñu lĕ dân giàu nước mạnh ñu lĕ, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Tơlơi anai hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi phiăn ñu anai lĕ tơlơi ñu amăng hră mơar hmâo ƀu ñu ứng xử ană ƀuôn sang, ñu mă jai ană ƀuôn sang. Lĕ čăm piăng čê, lĕ mă krư̆ čê hiư̆m pă ih ƀuh hơdră tơlơi ñu ứng hơdip ñu ngă ană ƀuôn sang ră anai tơ ih ƀuh. Tơ anŭn tơ ih ƀuh ih anai mơ̆ wa ñu. Chính Yuan ñu pô mă laĭ giới thiệu laĭ čê. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm chính xác đi, djơ̆ đi. Ih lăng anai jih jang bruă ñu ngă. Jing lĕ tơlơi blŭ ñu, tơlơi ngă ñu siam ai. Sĭ ai dia lĕ ia hnuai rôč mơ̆ng sing anŭn mih mă ai tơlơi blŭ ngă mă djơ̆. Ih lăng ñu ngă kơ ƀuôn sang kơ yơh. Tơlơi đaŏ ih ngiê yơh, tơlơi čang đaŏ, mlŏh ñu plư lah. Lĕ ih đaŏ ngă hĕ đaŏ, msĕ si ih đaŏ. Tui hluai dŏ boh blŭ ñu anai jing. Ih ngiê jăk siam, ih ngă đaŏ anai đaŏ anŭn, ih ngă ih jing ƀơi ñu lĕ ih ngiê. Mlŏh ñu mă krư̆ sĕ krĕč ƀuôn yă ƀuh yơh. Sĕ pum yă khua pum tui, pum yă khua pum tui krĕč ƀuôn yă ană sĭn arăng, arăng ƀâo truh hrơi anai ană. Ƀơi ñu lĕ ih ngiê, ƀơi dah ih ngiê si ngă lŏ mă. Ană, ƀuh yơh. Ƀơi ñu lĕ ih ngiê, dah ih ngiê si ngă mdjiê khua pum tui. Ih ƀuh ƀuôn yă, ƀuôn Kô Tam xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk ană. Ƀơi tơdah ih ngiê si ngă, djuai ană dŏ mơ̆ng tơña arăng laĭ đuaĭ, ih ƀeh kơ 2000 ti trại tị nạn. Dŏ Thái Lan anai gir đuaĭ. Phrâo anai, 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 đưm dih. Đưm kơ tĭng ôh, ră anai anŭn. Dah ih ngiê si ngă phung mơ̆ng đuaĭ mă ai mă. Chứng tỏ là cộng sản jing nói một đằng làm một nẻo. Ƀuh yơh ană sĭn lah. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn tơ chính sách tơ sách lược ñu lĕ. Jing lĕ mơ̆ mơ̆ pô dưi chịu đựng ôh khắt khe. Ñu srăng tàn sát jih djuai ania Đêga, ñu srăng bi mdjiê jih, mnêč hgăm mnêč êdah, ƀuh yơh. Ñu drăm hŏi deh, ñu laĭ gơ̆ đa, ñu đĭ mơ̆ng arăng đa anai dih, đa gơ̆ ñu ngă ih drao djiê, djiê anai ñu laĭ gơ̆ djiê, djiê ruă ñu laĭ ƀuh yơh. Mơ̆n tơ ñu đaŏ đŏk sĭn yơh. Anŭn jih jang tơlơi anŭn jing drơi ƀuh anŭn arăng gơ̆ ƀuh jih ƀiădah jing dŏ tiŏ mnêč ñu ka hmâo ôh. Khi nào hmâo arăng tiŏ mnêč ñu anŭn, ñu mâo vấn đề jing. Hrơi anai ih lăng yơh tuần ai dŏ tiŏ. Arăng nhắc đến drơi Đêga dŏ người Thượng Cao Nguyên, sa. Dua lĕ. Laih anŭn dŏ phung dŏ Hmông anŭn, Hmông phía Bắc. Ơ yơh. Djŏp anôk ti gơ̆ tan ră jih, dŏ pah pa anŭn mă mah ma dŏ. Dŏ pơčơ̆ mă pơčơ̆. Mă pơčơ̆, anŭn mă hĕ lŏ gơ̆, mă hĕ kơbao gơ̆, mă hĕ mô gơ̆, ƀuh yơh. Anŭn gây rắc rối gơ̆. Laĭ ta kơ tlĕ mdê arăng mă krư̆ čăm djiê ƀơi đồn công an đa ti gơ̆. Ƀuh yơh, anŭn sĭn lah. Sĭn drơi ƀuh cộng sản anai, ñu dŏ kiă kriê drơi mra răm rai yơh wa ñu. Tơdah mơ̆ mơ̆ mlih ôh. Ƀiădah hrơi anai drơi ƀuh tuần ai arăng ƀrư̆ ƀrư̆ laih. Djơ̆ laih. Sĕ si dŏ Parlan Ngol tui si kâo thâo hrơi anai ñu dŏ họp hŏng Liên Hiệp Quốc ti Nhà Trắng hrơi anai. Djơ̆ laih. Yua dah jih jang bruă anŭn hrơi anai rai mơ̆ ñu yơh jing. Rai mơ̆ yơh. Jing, ñu yơh jing sĕ si phŭn kơ tơlơi anŭn ƀuh yơh. Laih ñu mơ̆ phải năk ñu nao laih, anŭn sĕ dŏ mơ̆ng dai ñu. Mơ̆ng dai ñu dŏ siu lua anŭn ƀuh yơh. Lu ti ñu čang nao ƀiădah sĕ kâo laĭ anai hră mơar đa khơp, đa mơ̆ khơp, đa mơ̆ quốc tịch, đa mơ̆ mơ̆ anŭn ti ñu ka ti nao ôh čai. Anŭn snăn. Anŭn yơh jih jang bruă drơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu blŭ jăk ih ƀeh, sĭt klă yơh anŭn drơi mơ̆. Ƀiădah mơ̆ djơ̆ ôh, anŭn snăn lah. Đến nỗi ñu pô ñu blŭ ti dŏ anôk dŏ kơ put čar gŭm Geneva ñu kui kŏ. Laih kơ drơi mơnuih pô lăn ñu hngah. Ñu hngah. Ñu laĭ anôk anŭn, Trung phần Cao Nguyên mâo mơnuih bản địa ôh, ñu laĭ mâo mơnuih thuộc địa đôč. Phung anai ñu nao mbĭt hŏng phung Prăng, pla đang su, pla đang phê kơ Prăng ñu laĭ. Năm 54 dih, hrơi anai mơ̆ ñu laĭ. Jing tơdah jih jang bruă anŭn, djơ̆ laih ñu mơnuih Cao Nguyên, jing mơnuih pô lăn, dŏ người Thượng, Trung phần Cao Nguyên anŭn, bản địa. Arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản ñu laĭ jing. Anŭn ñu mơ̆ ư ôh. Ƀiădah mnêč mkăn arăng srăng ngă. Djơ̆ laih. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah jih laih lăng anai ñu kăn ư arăng srăng nao tui si kâo ƀuh anŭn. Tui si kâo thâo hŏng tơlơi hlơr mơ̆ng anŭn hă. Djơ̆ laih. Tuần ai laĭ kâo ƀuh brơi, anŭn mơ̆ kâo ƀuh. Brơi ih nao dră anai lŏ. Ih bi jih dră anai. Laih ih bi jih ñu mơ̆ ư ôh. Snăn mơi srăng brơi phao. Ih nao blah yơh. Mơi kơ tluôn. Ih ƀuh yơh anŭn. Anŭn kâo dŏ mĭn ư, msĕ Syria tăm ƀuh ñu. Ih ƀuh Syria. Hơjăn Syria blah kơ mơ̆ thâo mjing ôh. Mơ̆ thâo mjing ôh. Sĕ mă hă anăk tlel tlel. Gơ̆ phao mơ̆ mâo, anŭn mơ̆ mâo. Jăk brơi mơtam Anh, Pháp, Đức nao ƀuh yơh. Dŏ tơ tluôn ñu mơtam wăt phung Nhật nao. Lĕ yơh čar Syria. Dŏ chỉ còn 20% thủ đô đôč, ƀuh yơh, năm 2014. Lĕ dŏ Tổng thống Bashar Assad iâu mthưr Nga, brơi Nga nao dŏng, kêu cứu, klăng. Nga nao mơtam mơ̆ng Nga dah, blah blŭk plăk, mă wĭt jih, lĕ jao wĭt kơ Assad, tlăk ngày 27 tháng 12 mơ̆ng dih anŭn ƀuh yơh. 27 tháng 11, tlăk mơtam dŏ phung khan dŏ nổi dậy Syria. Ñu dŏ ti Israel, ñu dŏ Thổ Nhĩ Kỳ, lŏn anŭn blah, brơi mơtam tlâo hrơi. Anai klă klai tlâo hrơi anai. 27 tháng 11. Ñu blah yơh, blah hăng dŏ tơdŭm lĕ. Dŏ tlâo hrơi ñu giải phóng, dŏ Assad ñu giải phóng, dŏ miền Bắc Deir ez-Zor ñu giải phóng, dŏ ñu Damascus ñu giải phóng jih tăm. Lŏ wĭt kơ ñu yơh jing anai, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang bruă ngă drơi ƀuh đơ phung cộng sản luar đôč wa ñu. Plư đôč. Klei luar ñu anŭn lĕ ñu. Ñu mơ̆ mơ̆ bền vững mơ̆ jing arăng kơ ƀuh lĕ. Sĕ ñu ngă kơ drơi anŭn ih ƀiădah ih krư̆ khua pơtô drơi pum djă 13 thŭn. Ih ƀing djai khua pơtô ih pum djă. Ih krĕč 13 thŭn ană rơtuh pâo hrơi anai. Jih jang mơnuih anŭn. Wăt kơ kuñ ih ƀuh yơh. Snăn ñu mơ̆ dưi yơh, ih lâo dai. Ñu mơtuh ih lâo dai. Ñu mơtuh anai lĕ jing hŏng dŭn ai ñu jăk hĭn. Ti tluôn drơi tơ anăp. Kơ yua ta jing jih mông lĕ, jih lĕ ngă, ƀuh dŭn ai lĕ. Brơi ih nao hŏng hră mơar. Hŏng giê jih, lĕ dua ƀĕ ngăn ôh, ih nao. Ih srăng mă wĭt. Mơ̆ mơ̆ guôn ih blah ôh, mơ̆ djŏ lŏn arăng ôh, lŏn ih pô. Ƀiădah, với điều kiện tơdah Yuăn mơ̆ gưt ôh, mơi srăng brơi ih blah. Bật đèn xanh gì kơ? Bật đèn xanh nao. Anŭn kơ ƀuh sĕ Syria tăm yơh, nao. Ih lâo dai tơdah ñu mơ̆ gưt ôh blah. Snăn tui sơkuh wa ñu, klei ñu plư, klei tơdah. Sĕ ih thiu lač anŭn jing. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Ră ƀuh yơh, ră thâo yơh, jing, snăn kơ ƀuh wa. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih ƀuôn sang. Anŭn ta lĕ tơlơi hơdip ƀing cộng sản anai ta ƀu thâo ôh. Ñu ră anai hăng hlơi ñu hơdip anai yơh. Pơ hơdip ñu lĕ người dân làm cột anai yơh. Ană ƀuôn sang làm gốc yơh. Ngă kơmeh sang ƀôdah ngă ană ƀuôn sang yơh. Yua kơ ñu lĕ tui anŭn lĕ, ƀing ñu lah hơdip kơ ană ƀuôn sang. Kơ tơlơi ring jia, đóng thuế hàng tháng, hàng năm. Tơlơi đóng thuế tơ ñu ƀơ̆ng anai yơh. Pơ ñu đóng djai hĭ ană ƀuôn sang. Prai hĭ lŏn ala. Lĕ dơ̆ng kah phung anai, kah phung adih. Pơ hlơi ñu tŏh jia kơ ñu dơ̆ng. Mrô sa ta ƀuh hŏ. Tơlơi mơ̆ng cộng sản ñu mlŭk anŭn. Dua dơ̆ng. Kơ tơlơi ñu ứng xử tơlơi hơdip hăng ană ƀuôn sang ta pô lĕ, ƀu ta lĕ, hlâo kơ anŭn lĕ. Rê pơ anai, lŏn ala Đêga ta pô. Samơ̆ ñu phrâo thŭn 75 anŭn đôč. Ñu lĕ tam sĕ yua ñu mơnuih thuộc địa mơ̆ ñu lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih ƀu djơ̆ bản địa ôh. Yua anŭn arăng djơ̆ mơ̆ng arăng pơkơnăl mơ̆ng tơlơi phiăn, ñu yua tơlơi phiăn, mơnuih bản địa anŭn lĕ phong tục tập quán anai. Phong tục tập quán lĕ mơ̆ng pă ñu kơbiă. Pơ ñu lĕ hăng ta ñu sa đôč ñu lĕ. Anŭn tơdah phong tục tập quán ñu hăng ta lĕ djơ̆ mơ̆. 54, yua anŭn phung djuai ania ñu lĕ jing sa anai yơh. Sĭt mơ̆ sa. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơh lĕ anai dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ brơi abih bang ia tring ƀuôn sang. Hrơi anai Yuan lĕ ñu abih mông yơh. Ñu abih mông yơh. Sa lĕ dua anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih kơ hơdră mĕt wa ayŏng adơi brơi pla tơtŭk mơ̆ng Mi dih. Đa ñu nao hăng tơlơi đaŏ. Đa ñu nao hăng tơlơi hlơr, đa ñu nao hăng tơlơi mơdah đĭ, tơlơi ñu ur krao lui yơh. Samơ̆ abih bang bruă pơ ih lăng mĕt wa. Bruă ƀơi arăng ủng hộ lu. Bruă anŭn samơ̆ tơlơi dưi yơh. Tơlơi dưi kơ, tơlơi dưi ñu mơ̆ tơlơi dưi ta anai blah kơ ñu. Tơlơi dưi ñu djai ƀơi anăp hơnai tổng thống Donald Trump ngă laih kơ ñu hơnai. Ih ƀuh yơh. Ngă laih yơh. Mơ̆ng blung lĕ, kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, phŭn ñu tăm yơh, người đứng đầu của Đảng, ông Tô Lâm. Trŭn dih ruă rui, hlâo ñu nao ñu hiăp mơ̆ tổng thống Donald Trump hiư̆m pă. Kiăng 11% đôč. Tơlơi ring jia kơ ñu. 11. 11%. Trump ñu ƀơi anŭn. Tañ tăm ñu lĕ nao dih ruă rui tăm Trump mơ̆ng ngày mùng 7 tháng 7 mơak mơ̆. Tơ păt lĕ hiư̆m pă. 20%. Lŏ đĭ. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă wĕ ñu, hiư̆m pă lĕ hơdră tổng thống Trump ngă tơ ñu, lĕ ñu ngạc nhiên ñu lĕ, tơlơi anai. Dŏ anŭn sơnai wa ñu, jing, sĕ arăng lač anŭn brơi thâo lâo yơh dŏ anai. Tổng thống anai lĕ ih khó đoán định. Ñu laĭ sơnai, ñu ngă sơdih, kah pơtlun, ñu laĭ pơdih năp lu sơnăm lui al, ƀu tơl arăng mơnah ñu ƀuh yơh. Ƀiădah djŏ tơlơi ñu. Djŏ, jing lĕ, drơi ƀuh si ngă, djŏ ai drơi čang. Kơ yua dah cộng sản dŏ Việt Nam anai, hŏ cộng sản Trung Quốc sa ñu. Sa ñu. Tơdah ñu blơi hàng Việt Nam, chắc chắn Việt Nam srăng mă hàng khách či kơ Mi. Ƀuh yơh, srăng ñu. Snăn yơh, či čang klei anăn si ngă. Bruă anăn lĕ, jing lĕ, ñu sĕ si mâo thâo tĭng kơnăl ôh jing. Pô ñu laĭ, mâo mă prăk ôh ñu laĭ, mâo mă anŭn ôh ñu laĭ. Ƀiădah drơi ƀuh yơh gơ̆. Snăn ñu laĭ lĕ ñu mă, ñu ƀuăn mă, ñu mă 20 đôč. Ƀiădah lĕ, ka ổn định thực tế ôh jing, ka ƀu klă ôh. Snăn truh mông dŏ ñu ƀu klă, anai hrơi anai mơtam, lŏ đĭ mơtam yơh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn lŏ đĭ si jing hĕ, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, anai snăn lah. Dlai tơ dlông mơtam yơh lŏ đĭ. Anai snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh Việt Nam, ƀuh ñu laĭ, sĕ si ñu ngăn yơh jing. Ñu ăl yơh. Ñu ngăn ñu ăl yơh. Jing ñu ăl, ñu ăl mang mơh. Ñu mâo thâo mjing kơ Mi, ñu mâo dưi ngă kơ Mi ôh. Yua dah Mi lĕ, jing lĕ, jing mil čil tuč mơ̆ng Mi yơh. Ñu phŭn abih bang yơh. Ñu yơh phŭn abih bang. Ñu ăl hĕ, ñu mâo ăl hĕ, kơnơ̆ng ñu thua yơh. Jing ñu lĕ một nước cộng sản. Jing dưi mŭt hŏ Mi, blơi mơnă hŏ Mi, ih mĭn lah. Ñu mâo mâo dưi ôh, tơdah ñu mâo tuân theo luật pháp dŏ Hoa Kỳ. Yơh, Hoa Kỳ laĭ, ih đăm ngă jhat kơ phung djuai ania Đêga ôh, ih đăm sĕ si krư̆ đăl, ih đăm bi mdjiê ñu ôh, ƀiădah lĕ. Drơi ƀuh, ƀuh dŏ nhân quyền ƀuh. Ñu vi phạm rất là trầm trọng, thậm chí ñu laĭ, Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch. Tui anŭn kơ thiếu, ñu thiếu. Ñu thiếu. Ƀiădah, ƀơi ih čang nao mă ngăn, ih čang nao blơi mơnă arăng ƀu dưi ôh. Arăng mâo ư ôh. Snăn drơi ƀuh. Tal hlâo, mâo mă ôh. Brư̆, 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 lĕ truh nao tăm. Việt Nam ăl yơh. Kâo blŭ sa video lĕ mơ̆ tơ̆. Việt Nam ăl si ngă ăl jing Mi lŏ bi mlih yơh hrơi anai. Lŏ mă thuế yơh. Mă lu yơh, lŏ đĭ yơh. Anai, ih ƀuh yơh. Anŭn jing arăng laĭ, đơ khua anai. Ih mâo thâo tĭng kơnăl ñu. Ƀiădah ñu ngă ih dih yơh drơi ƀuh. Anŭn yơh. Sĭt drơi ƀuh, drơi ƀuh kơ arăng anai. Brơi ih phat kơđi ñu laĭ, brơi ih dŏ gŭ kơkuh kŏ mbĭt mơi čang ih blŭ. Brơi ih lui hạt nhân ih đăm rút răm kơ Israel. Xóa sổ Israel đăm xóa sổ kâo lĕ Anh Pháp Đức mơi mâo čang ôh. Mơi thừa sức xóa sổ ih. Ƀiădah ih dai ih ngă snăn. Brơi ih dŏ gŭ. Truh 2 mlan, Trump pơčah kăn ƀâo. Truh lĕ 2 mlan tăm yơh. Mâo hmư̆ wĭt lač ôh. Dăč tăm yơh. Mâo huĭ ôh tăm yơh. Tlăk tăm Trump laĭ brơi mơnuih Mi, hlơi ti anôk dŏ pơ anôk Israel, mâo dah ƀơi Liban, mâo dah ƀơi čar Iran brơi wĭt, ƀơi mdê ƀơi čar. Blah Israel blah. Ñu mâo hưn ôh ñu mra ñu nao blah. Ñu laĭ snăn ñu gru. Krĕp si ngă, truh tăm blip djŏ tăm mông phat kơđi anŭn. Iran mâo čang blŭ ôh, smăt thai hĕ ƀuh yơh. Djai khua ñu tŭm tŭl tăm, ih gă brơi Israel, ih gă ñu lŏ wơh kơ Mi. Leh hrơi anai krĕp tăm ñu lŏ ngă tăm hrơi anai, drơi xóa sổ Israel leh hrơi anai ñu laĭ. Drơi tung hoành, drơi diễu binh tăm ih ñu laĭ, kơ tŏ mŭñ ƀơi čar anŭn. Leh, si ngă. Ai Trump iâu mơtam anŭn dŏ Israel nao pơ čar Mi, họp ti ñu dua. Wĭt tăm dŏ tổng thống dŏ Iran dŏ họp jač brơi bom pơ anŭn leh. Klah jơ̆ng jih. Anai, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anŭn drơi lăng djŏ hăng tơlơi blŭ ñu laĭ. Ñu laĭ lĕ đơ thế giới anai lĕ ñu mâo mâo pô dưi ngă ôh ñu laĭ. Kâo ngă ñu laĭ. Leh anŭn đơ jih jang bruă djŏp tổng thống, mâo mâo ngă ôh ñu laĭ. Kâo srăng bi leh ñu laĭ. Anŭn drơi ƀuh. Ñu jač leh, ñu jač leh arăng. Leh anai ñu srăng djai khua arăng kơ tŭ lăk. Leh anŭn tơdah jih jang tơlơi anŭn mâo hmư̆ ôh jing hrơi anai Nga. Nga ñu nao leh mơ̆. Ñu dơ̆ng rai, ñu dơ̆ng, ñu mă ih deh phiơr dŏ prŏng prŏng bom ñu nao phiơr dlông čar Nga tăm. Leh anŭn dŏ Đức, ñu laĭ leh kơ Đức. Mra, ñu dŏ Đức tăm ñu mra nao. Nga kơ Nga leh. Anŭn drơi lăng ih ƀuh yơh. Drơi lăng dŏ tơlơi blŭ anŭn ñu ăl mă ai tăm kơ Ukraina. Ya leh ñu lŏ brơi phao kơtuang, ya leh ñu lŏ dru. Yua ôh hrơi anai tăm mdê leh ră tê. Ba bom kơnong, ba anŭn leh yơh, lŏ leh yơh anŭn. Anŭn lĕ kơ tơlơi djŏ Yuan laĭ tổng thống anai drơi mâo thâo tĭng kơnăl ôh. Djŏ leh, snăn wa snăn. Ok, bơni ih lu, bơni abih bang mĕt wa ih lu ƀuôn sang ih mơ̆ leh dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi ruai, ră ruai kơ tơlơi chiến lược, čar Việt Nam leh hăng čar Mi ih. Kơ tơlơi ñu ứng xử hăng ană ƀuôn sang ta hơdă anai mơ̆ng anai tơnap tơdah ñu ƀu plih ôh. Leh dŏ ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn ñu dŏ nao tơlơi rai ôh, tơlơi leh. Arăng ƀu lui leh kơ ñu ôh. Anŭn bơni ƀuôn sang.